Чӑваш музыкин аталанӑвӗнче вӑл тарӑн йӗр хӑварнӑ. Унӑн чун юратнӑ ҫӗршыв, каҫӑ лӑпкӑ килчӗ, юрату, хитре теҫҫӗ, хӑяймарӑм юррисене халӑх лайӑх пӗлет. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Олимпиада Агакова ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Юбилее халалласа Чӑваш наци библиотекинче паян асӑну каҫӗ иртрӗ. Олимпиада Яковлевна Етӗрне районӗнчи Ҫуткасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван тӑрӑхри педагогика училищинче вӗреннӗ, музыка пӗлӗвне Шупашкарта илнӗ. Каярахпа Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан концертсемпе ҫарта та пулнӑ вӑл. 1943 ҫулта хӑй ирӗкӗпе фронта тухса кайнӑ. Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑна хутшӑнса Венгри, Молдави ҫӗршывсене тӑшманран хӑтарма пулӑшнӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен Олимпиада Агакова Чӑваш радиора вокал ансамблӗнче ӗҫлеме тытӑнать. Пӗтӗм Раҫҫейри музыка обществин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Зимин чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм-композиторне лайӑх астӑвать. Уншӑн вӑл яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Сумлӑ Олимпиада Агаковӑн ятне пирӗн летопиҫре упраса хӑвармаллах. Ун ҫинчен унӑн пултарулӑхне, пурнӑҫне, ӗҫӗ-хӗлне тӗпчемелле, тишкермелле, тишкермелле тата ун ҫинчен кӗнекесем те ҫырмалла. Олимпиада Агакова Василий Давыдов-Анатри, Юрий Сементер, Порфирий Афанасьев поэтсен чылай сӑввине кӗвӗленӗ. Паллӑ композиторӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Вӑл музыка инструменчӗсемпе те вылянӑ. Уйрӑмах рояль калама кӑмӑлланӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва пӗлӳ, воспитани парас ӗҫре те палӑрнӑ. Олимпиада Агаковӑн хайлавӗсене, юрӑ пуххисене кӗнекесемпе пичетлесе кӑларнӑ. Вӗсен шутӗнче Ешӗртер ҫӗр, ҫурхи ҫак ҫамрӑк хурӑн, фортепианпа вылямалли пухса хатӗрленӗ хрестомати тата ытти нумай нота изданийӗсем. Кӗнеке вулакансем вӗсен нота изданийӗсемпе кулленех усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш музыкишӗн чунне парса ӗҫленӗ композитора халӑх яланах ӑшӑ туйӑмпа чун-чӗререн тав туса асӑнӗ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх асӗнче пурӑнӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.